Okay, shall we pray? Prions. Give you all the glory. We give you honor. We give you all the glory. We give you honor. Praise God, hallelujah. Praise God, amen. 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 God the Father, Dieu le Père, God the Son, Dieu le Fils, God the Holy Spirit, Dieu le Saint-Esprit. we give you all the glory, Te rendons toute la gloire, all the honor, toute l'honneur, all the adoration, toute l'adoration. because you are so good to Parce us. que tu es tellement bon envers nous, You are so good to our tu es families. tellement bon envers notre You famille, are so good to your tu es church. tellement bon envers ton Thank you Église. for sending your word to us daily. Merci parce que tu nous envoies ta parole chaque jour. Thank you for sending your word to us weekly. Merci parce que tu nous envoies ta parole chaque Your word semaine, to us every month ta parole à nous chaque mois every year. et chaque année. Because you are the ancient of Parce days. que tu es l'ancien des jours. As we listen to your word again, Alors qu'on écoute ta parole encore, Father, please speak to us. s'il te plaît, Père, parle-nous. Let there be transformation of heart, Qu'il y ait des transformations de cœur, transformation of lives, transformations de vie, of marriages, de of mariage our ministry. et de ministère. Jesus' name we pray. Au nom de Jésus, nous avons prié. Praise the Lord. Gloire à Dieu. We just want to thank the Lord for the project that we are starting in ROCC France Mission. Nous voulons remercier Dieu pour le projet que nous commençons dans la mission de France. The objective of this project L'objectif de ce projet is to encourage one another est de s'encourager les uns les autres. every month, Chaque mois, sharing the word of life. en partageant la parole de vie. I will trust the Lord that this word that we'll be hearing every month Et nous croyons en Dieu que cette parole que nous partageons chaque mois will not only bless the hearers, ne va pas seulement bénir ceux qui écoutent, but will make the hearers blessings. mais fera de ceux qui écoutent des bénédictions. God will make you and I blessings for our Dieu fera de generation. vous et moi une bénédiction pour notre So I want to nation. encourage you every month Donc j'aimerais vous encourager chaque mois to tune, to connect, to listen to this de message. vous connecter pour écouter ce message. In all our parishes in the country of France, Dans toutes nos paroisses ici en France, we encourage you to hear this message. nous encourageons à écouter ce The Lord message. will help me, the Lord will help you Le Seigneur m'aidera, le Seigneur vous aidera to continue this project afin de continuer ce until projet the whole nation is saved. jusqu'à que toute la nation soit sauvée. Praise the Lord. Gloire à Dieu. We're going to begin a series, God helping us, Nous allons commencer une série par la grâce de Dieu on the topic, the new beginning. sur le sujet un nouveau commencement. The new beginning. Un nouveau commencement. The new beginning. Un nouveau commencement. Coincidentally, the Redeemed Christian Church of God, En coïncidence, ici à RCCG, September is a new beginning for us. septembre, c'est un nouveau mois pour nous. It's a new year for the Redeemed Christian Church of C'est une God. nouvelle année pour l'église RCCG. So it's a new church year for all of us in the Redeemed Christian Church of God. Donc c'est une nouvelle année d'église pour toutes les églises à And RCCG. it has pleased the Lord to send the message to us, the new beginning. Et il a plu au Seigneur de nous envoyer ce message intitulé Un nouveau commencement. I will take our main text from Isaiah 46. Notre texte vient de Ésaïe 46. Isaiah 46, Ésaïe 46, verse 16 to 19. 16 à 19. 16 to 19. Ésaïe 46, 16 à 19. Oh, sorry. Isaiah 43, rather. Ésaïe 53 plutôt. Isaiah 43, 16 to 19. 43. I read. Thus saith the Lord, which maketh a way in the sea, and a path in the mighty waters, which bringeth forth the chariot and horse, the army and the power. They shall lie down together, they shall not rise.
They are extinct, they are quenched as stone. Verse 18, remember ye not the former things, neither consider the things of old. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall ye not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. Voici ce que dit l'Éternel, celui qui ouvre un chemin dans la mer et un passage dans l'eau puissante, qui fait partir en campagne des chars et des chevaux, une armée et de puissants guerriers. Ils se couchent tous ensemble pour ne plus se relever. Ils sont anéantis, éteints comme une mèche. 18. Ne pensez plus au premier événement, ne cherchez plus à comprendre ce qui est ancien. Je vais faire une chose nouvelle qui est déjà en germe. Ne le remarquez-vous pas? Je vais tracer un chemin en plein désert et mettre des fleuves dans les endroits arides. The main verses we will be dwelling on Le verset sur lequel nous allons nous attarder are verses 18 and 19. sont les versets 18 et 19. God said, Dieu a dit, remember ye not the former things. ne pensez plus au premier événement. Do not consider the things that are of old. Ne cherchez plus à comprendre ce qui est ancien. Why? Because he said, I will do a new thing. Pourquoi? Parce qu'il dit, il fera une chose nouvelle. Our God is the God of the new beginning. Notre Dieu est un Dieu de nouveau commencement. The God you and I are serving Le Dieu que vous et moi servons is the God of the new beginning. est le Dieu de nouveau commencement. Because Genesis chapter 1 verse 1, Genesis chapter Parce 1 que verse 1 Genèse 1:1 tells us, dit, in the beginning, au commencement, God. Dieu. In the beginning, Au commencement, God. Dieu. So God is the God of the beginning. Donc Dieu est le Dieu du commencement. God is the God of the new beginning. Dieu est le Dieu du nouveau commencement. It says, in the beginning, God created the heavens and the earth. La Bible dit qu'au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Every time we talk about the new beginning, Donc à chaque fois qu'on parle d'un nouveau commencement, God is involved. Dieu est dedans. That is why when the Genesis chapter 1 verse 1 says, in the beginning, God. C'est pourquoi le Genèse 1:1 dit au commencement Dieu. It means that in every new beginning, God is involved. Cela signifie qu'à tout nouveau commencement, Dieu est impliqué. Because God is the God of the new beginning. Parce que Dieu est un Dieu de nouveau commencement. Every time we talk about the new beginning, God is involved. À chaque fois qu'on parle d'un nouveau commencement, Dieu est impliqué. Because God is the God of new beginning. Parce que Dieu est un Dieu de nouveau commencement. Every new beginning in life, Tout nouveau commencement dans notre vie, God is involved. Dieu est impliqué. There is no new beginning without God. Il n'y a pas de nouveau commencement sans Dieu. Every time we desire a new beginning, we must involve God. À chaque fois que nous désirons un nouveau commencement, nous devons impliquer Dieu. The second thing we must know very quickly La deuxième chose que nous devons savoir très rapidement, is that the new beginning requires a creative ability. c'est que un nouveau commencement requiert une capacité créative. What makes a beginning new is Ce- the creation. Ce qui rend un commencement nouveau, c'est la création. Every new beginning comes with a creative ability. Tout nouveau commencement vient avec une capacité créative. That is why the Bible says in Genesis 1 verse 1 that we're in the beginning, God created. C'est pourquoi la Bible dit en Genèse 1:1 qu'au commencement, Dieu créa. The new beginning requires a creative ability. Un nouveau commencement requiert une habilité, une capacité créative. And that ability resides in God. Et cette capacité réside en Dieu. The new beginning that we desire requires a creative ability. Le nouveau commencement que nous désirons requiert une capacité de création Which resides in God. qui réside en Dieu. For example, Par exemple, the birth of a new child la naissance d'un nouvel enfant is a new beginning of life on earth. est un nouveau commencement de vie, But it involves a creative ability of God. mais cela requiert la capacité créatrice de Dieu. Up till now, the scientists cannot completely describe how a baby is formed in the womb. Jusque maintenant, les scientifiques ne peuvent pas complètement décrire comment un bébé est formé dans le ventre They can d'une mère. explain the process of fertilization and the growth, but
how can the blood, how can the liver begins to grow? How can all the parts of the body begins to form? Yes, the scientists can explain growth, but they cannot explain the origin of all these things. Ils peuvent expliquer différents processus de fertilisation, mais ils ne peuvent pas expliquer tous les processus, notamment comment le foie et les autres organes grandissent en le ventre de la mère. Because the birth of a baby comes from the creative ability of God. Parce que la naissance d'un bébé vient de la capacité créatrice de Dieu. If the scientists explain it, how can they explain what formed the sperm, or how can they explain what formed the eggs? Comment les scientifiques peuvent expliquer ce qui a formé les œufs ou autre chose? Praise the Lord. Gloire à Dieu. So we see that the new beginning must involve God. Donc nous voyons ici qu'un nouveau commencement doit impliquer Dieu. And it comes with a creative ability. Et elle vient avec la capacité créatrice. Because the Bible says, in the beginning, God. Parce que la Bible dit qu'au commencement, Dieu. And he said, in the beginning, God created. Et la Bible dit au commencement, Dieu créa. So two things important in the new beginning we are talking about. Donc on parle de deux choses importantes dans un nouveau commencement. And the very first thing is God himself. La première chose, c'est Dieu lui-même And his creative ability. et sa capacité créatrice. Another example in the scripture is Mark chapter 10. Un autre exemple dans la Bible, c'est Marc 10, Mark chapter 10, 46 to 52. 46 à 52. Told us of a blind Bartimaeus. La Bible nous parle d'un homme appelé Bartimée qui était aveugle. Bartimaeus never seen. He never seen. He didn't have eyes. Bartimée n'a jamais vu, il n'avait pas de yeux. But the day he came across Jesus, Le jour où il a rencontré Jésus, the day Jesus gave him his sight, le jour où Jésus lui a rendu la vue, was a new beginning. c'était un nouveau commencement pour lui. It was a new beginning for him. C'était un nouveau commencement pour lui. So we see that the new beginning of blind Bartimaeus came to pass with Jesus. Donc nous voyons que le nouveau commencement de Bartimée est venu avec Jésus. And Jesus and his creative ability to create eyes for him. Et Jésus a dû utiliser sa capacité créatrice pour le rendre la vue. A man that never saw, he never had eyes to see people, met with God, and with the creative ability of God, he had a new beginning. Un homme qui ne pouvait jusque-là pas voir a rencontré Jésus et à partir de là, il a expérimenté son nouveau commencement. So time will fail me to talk about the man at the gate called Beautiful in the book of Acts chapter 2. Je n'aurai pas le temps de parler de l'histoire de l'homme près de la belle porte. He was always begging because he couldn't walk, he couldn't, everything was frustrated for him because they had to carry him there in the morning, they had to take him from there in the evening, always begging. Il mendiait souvent, on devait l'amener à la porte le matin et le ramener le soir. Il mendiait parce qu'il ne pouvait pas se déplacer de lui-même. But the day he met Peter in Acts chapter 3 verse 6, the day he met Peter, and Peter said, "Silver and gold have I not, but what I have in the name of Jesus, rise up and walk." And he walked on his feet. That was a new beginning for him. Mais le jour où il a rencontré l'apôtre Pierre en Acte 3:6, c'était un nouveau commencement pour lui. No wonder no one could stop him from dancing, from leaping, from jumping, because it was a new beginning for him. Personne ne pouvait l'empêcher de se sauter de joie parce que c'était un nouveau commencement pour lui. So it was a new beginning because Jesus' name was involved. C'était un nouveau commencement parce que le nom de Jésus était impliqué. And there was a creative ability that made the lame to walk. Et il y avait cette capacité créatrice qui a fait que le paralytique marche. Or is it the man in the book of John chapter 5, who was sick for 38 years? On veut aussi parler de l'homme en Jean 5 qui était malade pendant 32 ans. The day Jesus said to him, "Rise up and walk," and he began to walk and he got healed of infirmity of 38 years, was a new beginning for him. Le jour où Jésus lui a dit lève-toi et marche, c'était le jour qui a marqué son nouveau commencement. God will give you a new beginning. Dieu vous donnera un nouveau commencement. This month of September, God, through his creative ability, will give you the new beginning you desire. En ce nouveau mois de septembre, Dieu vous donnera le nouveau commencement que vous désirez. Beloved, there is a creative ability in a new beginning. Bien-aimé, il y a cette capacité créatrice en un nouveau And that commencement. creative ability is in no one else but God. Et cette capacité est en personne d'autre que Dieu. Everyone looking for a new beginning must involve the God factor.
Toute personne qui cherche un nouveau commencement doit inclure Dieu. God must be involved. Dieu doit être inclus. God must be involved. Dieu doit être inclus. It does not matter any area of our life where we need a new beginning. Peu importe le domaine de notre vie où nous avons besoin d'un nouveau commencement. Perhaps you are already tired of the work you are doing today. Peut-être êtes-vous déjà fatigué du travail que vous faites actuellement. And you have been thinking, I just need to do something new, something new. That new thing you design is in God. Et vous pensez, je dois commencer à faire quelque chose de nouveau, quelque chose de nouveau. Cette chose nouvelle est en Dieu. God is able to create a new thing out of nothing. Dieu est capable de créer une nouvelle chose à partir de rien. Or you are thinking about healings because you have been sick for many years. It's the same story over and over again. All you need is a new beginning of divine health. Ou peut-être vous pensez à la guérison parce que vous êtes malade depuis plusieurs années. Tout ce que vous avez besoin, c'est de Dieu. The same God that did it for blind Bartimaeus will do it for you. Le même Dieu qui l'a fait pour Bartimée l'aveugle le fera pour vous. Beloved, a new beginning signifies an end to an era. Bien-aimé, un nouveau commencement signifie la fin d'une ère. When we talk about the new beginning, it means there is an end to an era. Lorsqu'on parle d'un nouveau commencement, cela signifie la fin d'une ère. So when we talk about the new beginning, it means an era, a phase is ending. Cela signifie qu'une ère est en train de se terminer. For blind Bartimaeus, his new beginning signifies an end to the era of blindness. Pour l'aveugle Bartimée, le nouveau commencement signifiait pour lui la fin de cette ère où il était aveugle. There is no latter rain without the former rain. Il n'y a pas de dernière pluie sans la pluie d'avant. God will need to put an end to an era before a new beginning will start. Dieu doit mettre fin à une certaine ère avant qu'un nouveau commencement débute. That is why Genesis chapter 1 says, C'est pourquoi Genèse 1 in the book of dit, Genesis chapter 1, before the creation of the new beginning, avant la création du nouveau commencement, in verse 2, chapter 1, verse 2, Genèse 1, 2, and the earth was without form and void, la terre n'était que chaos et vide. and darkness was upon the face of the deep. Il y avait des ténèbres à la surface de And the l'abîme. Spirit of God moved upon the face of the waters. Et l'Esprit de Dieu planait au-dessus de l'eau. And God said, Et Dieu dit, as we begin to wrap up this first stage of this message, alors qu'on commence à conclure ce premier message, in the beginning of time of life on earth, au commencement du temps sur terre, there was already a time before that beginning. il y avait déjà un temps avant ce commencement. The earth was without form. La terre était sans forme. The earth was chaotic at that time. La terre était chaotique à cette époque. Darkness was everywhere. Les ténèbres étaient partout. In the midst of that, Et au milieu de cela, the Spirit of God moved upon the face of the water. l'Esprit de Dieu planait sur l'eau. And God said, Et Dieu dit, the Spirit of God moved upon the face of the deep. l'Esprit de Dieu planait au-dessus. And God said, Et Dieu dit, let there be light. qu'il y ait de la lumière. And there was light. Et la lumière fut. God brought an end to darkness. Dieu a mis un terme aux ténèbres. And light signified the new beginning. Et la lumière a signifié un nouveau commencement. God will bring you light in the name of Jesus. Dieu vous apportera de la lumière dans le nom de Jésus. An end to darkness in all of our lives in the name of Jesus. La fin aux ténèbres dans chacune de nos vies au nom de Jésus. And if anyone is living in darkness, is living in the past. Et s'il y a un homme qui vit dans les ténèbres, il vit dans le Is passé. living in an era that God wants to terminate. Il vit dans une ère que Dieu souhaite terminer. Darkness is synonymous with everything that you hate. Les ténèbres sont synonymes As de a tout ce child que of vous God. détestez en tant qu'enfant de Dieu. Everything a child of God detests and say, oh, I don't want this I don't want sickness, I don't want disease, I don't want failure, I don't want sorrow. They are all children and seed of darkness. Toutes les choses que vous détestez, disant je ne veux pas la maladie, je ne veux pas l'appel, je ne veux pas la souffrance, sont ce qui représente les ténèbres. So the new beginning must signify an end to darkness. Donc un nouveau commencement doit signifier la fin des ténèbres. As we begin to pray, Alors que nous prions, I just want to encourage us. j'aimerais nous If encourager. you have not given your heart to Jesus, Si vous n'avez pas donné votre cœur à Jésus, if you have never at one time or the other said, Lord, I give you my heart, si vous n'avez jamais dit à aucun moment, Seigneur, je te donne mon cœur, or you have given your life to Jesus at a point in time and you took the life back from him, ou vous avez donné votre vie à Jésus à un point et l'a repris de lui, l'avait you repris need de a lui, new beginning.
Vous avez besoin d'un nouveau commencement. When a man gives his life to Christ and is born again, that is a new beginning. Lorsqu'un homme donne sa vie à Jésus, c'est un nouveau commencement pour lui. It's a new beginning called spiritual new birth. C'est une nouvelle naissance. And I would like to pray for you. Et j'aimerais prier pour vous. If you fall into that category, Si vous rentrez dans ces wherever catégories, you are, just put your right hand on your chest. peu importe où vous êtes, mettez votre main droite sur votre Ask poitrine Jesus to start with you now. et demandez à Jésus qu'il commence Tell avec him vous that you maintenant. are tired of the past. Dites-lui que vous êtes fatigué du You want passé, a new beginning. que vous désirez un nouveau Say, Lord commencement. Jesus, come into my heart. Dites, Seigneur Jésus, viens Be dans mon my cœur. Lord and my personal Savior. Sois mon Seigneur et mon sauveur personnel. From today, I will live for you. Dorénavant, je vivrai pour toi. In Jesus' name we pray. Au nom de Jésus, nous And avons for the prié. rest of us, I pray for you. Et pour le reste d'entre nous, je prie pour A vous. new beginning signifies an era, an end to an era. Un nouveau commencement signifie la fin d'une ère. The Lord will bring an end to an era of darkness in your life. Le Seigneur amènera la fin de l'ère des ténèbres dans votre vie. Everything that signifies darkness, Toute chose qui signifie les ténèbres, an end comes to them now. la fin vient maintenant au nom de Jésus. Of Jesus. Au nom de Jésus. Thank you, Almighty God. Merci Dieu We puissant. bless your holy name, Nous Lord. bénissons ton nom, Seigneur. In Jesus' mighty name, we pray. Au nom de Jésus, nous avons prié. God bless you. Que Dieu vous bénisse.